Danki pa bin, ruman. Appreciate you. No, no problem, man. Thanks for the invite. Yeah, man, we gotta talk to our own people, man. Our own people are doing a lot of interesting things. Dus, bo mi ta mi semper ta gusta bin. Mi sa si para mi mes ta invita hende cu den cu manera politico cu cune ainda, paso. Nan tin plataforma nan caba, bo sa, bo por bisa cu bo kier, bo con cu nada no ta pa bo haya promotion, ta pa bo letterlijk either uplift, tell your story, what have you been doing for the community, etc., etc. And yeah, that's what we've been trying to build here on the platform, because e ta facil pa nos purba di haci cu commercial, bo purba di bin cultura hende nan gusta di farándula, o sea, constantemente asina un poco. Sabi cu man. Sa mi engana mucho di cone, bo no tin caba, bo mi kier bin cu cone un tiki diferente. Semper ta bin cu bo hende nan cuminsa tin authentic stories, not just fake whatever, yeah, fake whatever. I did it for the clout or something like that. Si. Paso, ah, mi mane, con mi kier papia cu bo ta mas tanto di bo study, man, because ma wa bo ta share bo pero mi no ah ki ta encera bo study, bo ta un docente di sport awor aki of ta like So, yeah, basically, mi ta un docente di Movecion y Salud. How is that different than Movecion y Salud, but na Aruba anto, nos ta haciendo na IPA. Y na IPA nos ta hopi specific riba e kleuters pa basis. So kleuters pa basis, e age group. So Dus abo no pasa via IPA. No, mi ta via IPA, si, no, mi ta via IPA mi ta aki no. So, I mean, e PC, programa mes, yama Movecion y Salud. Practicamente e programa tin 12 aña aki no. So, mane, tabata tin trayectoria nan capaz caba. E historia di Movecion y Salud ta cu ta nan a bin cu ne, paso nan a wak cu ta falta docente nan di gym. So, nan a wak esey, nan a haci un studie, nan a wak tambe cu ta tin hopi obesity, which, which we all know. So, e ora kico nan a purba di nan a purba di crea un programa specificamente pa yeah, bin cu docente nan di Movecion y Salud. Awo, por ey ta pensa, pero por ta gym so. Si, mi ta mi Ami tambe. Mi wonder. Ami tambe. Oh, yes, that's gym. No, man. No. But duna les in class. Si. Wow, that's dope. So basically, locual cu nos That's ta dope. asina, nos no ta solamente den one sector, nos ta den otro sector tambe. So, Okay, no, that's nos, dope. Nos ta duna les den gym y nos ta duna les den klas. E ta bon pa bo bay mas cerca cu mucho nan mi ta Correcto, yes. So, den klas mes, ja, den gym nos ta caba, nos ta studia otro conan, nos ta cuminsa for mucho chikito, klim klauteren, tin di full un, full un trayectoria cu nos ta traha deel un werkplan, kico nos kier pa mucha nan siña tambe na final di dia. Pero den klas mes, nos ta duna nan bijvoorbeeld social emotional learning, schijf van vijf. Social emotional. Yeah, social emotional. Esey ta loke I'm hopi keen on right now. So, So, I never heard that before. So, social emotional I learning. didn't get that when I was in school. We never got that. Nah. We never got that. So, pensei, ora mi ta hayando les di mi ta wow. Ta Nos nunca a aki. Si, no? Where was I? Where was you? Yeah, bo pero awor cu nos ta hayando y nos ta pa duna e next generations cu ta bin. Pero ora bo bisa nan a hasi un research cu ta nan dus ta IPA mes. E ta IPA, un research group di Universidad di Aruba, y e tempo e gobierno. Si mi no ta hera, tabata e tempo di AVP. Si mi ta hera ta Richard Visser. Ah, okay. So, if I'm not mistaken, once Richard Visser bin, el a purba di hasi full un cos, pero Ningun idea, ruman. Scucha hopi cos. Si, exactly. Pero mi no kier bay in that, pero mi bisa bisa ta rond di, cu rond di esey nan hasi ele. Ah, ta bon si. Yes. Pero e resultado na teoria, base di resultado ne, nan a cuminsa Yes. Nan a cuminsa basically busca hende cu ta interesa pa bira docente di Movecion Salud. Pero teoria o abo mester bay afo eigenlijk pa un specialization or was it something? No, so mi ta kere ja op een aki cu m'a caba, pero mane m'a caba MAVO, m'a bay APE, hasi hospitality. M'a caba hospitality y despues di nan m'a bay m'a keda un aña Aruba, dje m'a bay afo, m'a bay Seminole State College. Y nan ta bay suave, marketing, chill, m'a bin back door dat di financial issues. Ta un temporada basta duro, vooral cu e recession na het tempo na ya. M'a bin back, m'a traha, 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 traha. And at some point, mi semper ta gusta mucha. Dat ta weird, pasobra mi semper ta gusta mucha, mi gusta handle cu mucha. Y mi ta acorda mi primo a bin bisa mi cu, hey, tin e, tin e coki habri si bo lo ke hacié. Y el a, y mi a bis'é, bo sa, mi no ta kere, mi ta prefera di haci locual cu mi ta haciendo, which is marketing. Because yeah, I do videography and photography. Y mi di, no, mi ta keda den dje, mi ta keda den dje, mi ta keda den dje. Pero despues un, op een gegeven moment mi ta mane, ey, wara. Mi a haña fitness, mi a haña un love for fitness. Kon ta bin pa bo por nada, bo mane? Exactly. Mi a haña un love for fitness door di e trayectoria di CrossFit. Mi mom semper ta manda bisa mi ban test out CrossFit, ban test out. Mi mom, ban, ban. Mi ta manda, sure mom, let's go. Man, mi mom hiba mi, e wak mi ki. Still in it. I'm like for like 5 years now. And mi ta kere door dat di mi haña un love for fitness. Mi gusta mucho. Mi a wak tambe con mi primo ta duna les, kiko ta encera. Y mi di, "Hey, why not change a path di loke mi ta den?" Era mi kita for trabou. Y mi decidi di bay IPA. Yeah. Okay, that's brave moves, man. Man, 4 years without a salary, ah, duro. 4 years. 4 years. Pero mi ta agradecido na mi mayornan cu a steun mi aki aya. Sostené bo, so, Si. Dus, No, pero, ainda. Hey, hey, hustle around, you gotta hustle. Sad. Tell me about it, bro. Tell me about it. Pero wo, e go won't be worry. Like, nothing personal. I don't like kids. I just don't. I just don't. No ta pa malo. I just don't. Pero e ta mane mi ta haya di admiratie ora ku mi ta scucha, por ehempel, con bo ta papia, bo ta so ora bo haci un trabou, any job that has to do with kids, if you don't love what you do and if you don't really like the kids at all, it's getting tiki, it's not gonna work. Yeah, it is. I don't. I even think it's impossible, man. You have to love it. You have to. E mester ta algo den bo. Ya mi ta bisa mi no gusta mucho, pero sa mi ta ripara den nan nan gusta mas ami cu mi ta gusta. Bo gusta nan? Yeah, in un relationship, mi, "Okay, little guy, just go over there." But like it, I admire when I see some people that say, "Damn, like, no, I like this," but so you it's di unda bo ta pensa cu forsa, por ehempel, cu bo tin cu lanta mainta, so bo pensa di pensa, no? Si, Dado bisa. Momento di bira bo career, pero bo tin I cu, know, so. It's your job. You're gonna have to wake up every day to go do it, and that's with everything. How do you, you know, are you gonna do it? Ke men, mi ta wak bo mes caba, I can see in your eyes, brother, like you got it. But what I'm like wondering, door cu bo ta den e trayectoria cu caba, bo a ripara si cu ta haci falta. Dus so nan a haci estudio di dje, of course, pero bo ta ripara cu ta haci falta toch pa mas young folks like yourself to go into this area with sports, With with kids. Sports? So, Well, awo, mas cu nunca. Dico, Yeah, mas cu nunca. Bo ta cu Si, e ta algo straño, pasobra, wak, tempo nan ya, anos no ta haya geen les. Nos ta gewoon haya les di juffrouw, un tref bal. Ja, corecto. Ami ta say so mi ta core. Y nos ta core, nos ta soda. Core, si, okay, okay, yeah, whatever, pero awokinan, doordat cu muchanan ta asina, Ah, there you go. Nan ta asina, Ah, there you nan go. Ta asina, por ta bo ta papiando cu nan, nan ta asina. Kita pasa cu nan mobiliteit ta bay full atras. Na comunicatie ta bay atras. Tur esey aspectonan cu ta bay atras. Y e fastioso ta cu nan cu ami ta mir'ele cu ya bo ta wak muchanan no tin e mobility of e inzicht manera anos ta tin. Por ta, hey, nos ta bay hunga wega futbol, por ta nos no sa, pero nos ta gar'e di biaha. Awo nan ta dura mas largo compara cu antes, pa muchanan gara un inzicht anto. That's true though. So, e problema ta cu kids are a lot on their phones and from a young age. Mi conoce, mi conoce muchanan si cu no tin telefon ainda. Nan ta den vierde klas, ainda no tin telefon. Nan por bay riba nan devices nan si, pero solamente cierto permission. Horario. Aha. Dus wanneer tin cierto horario, nan ta haci, nan ta haci nan les ora. Pero tin muchanan tin constant. So they have it. Y esey ta bira fastioso. So, e muchanan no ta bayendo pa forma, man. It's all about gaming nowadays. Masha tiki, brother. Masha tiki mes. Mi no ta wak. But agora antes, Nos ta kana den bario, kore, yen mucha ku bais. Tur kaminda. Tur kaminda tin akshon. Awo? Sa, sa. Bo no ta wak nada mas. E ta basta laf, to be honest. Yeah. Ta ami un par di tempu pasá, manera por ta tres luna pasá, mi wak un grupo di bais, mi ta manera, wow! Yeah. Ta kòrta tempu ta kore bais ku mi bròder, dushi hòm, dushi tempu. Yeah. Pero awo ke no bo ta ègt esei mas tampoko, so. E ta bayendo extinct. So, esei ta basically e issue ku nos tin awo no. So, ya, internet, digital devices, tur e kone i. Yeah. Pero atrobe, tur esaki no ta, no ta pa via di e muchanan mes, ta via di e mayornan. Si, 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 si. Paso, en bes. I bo ta wak e. Sa. Tuma, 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 tuma. Ah, esei, esei, esei mi kere bisa, esei mi kere bisa. Sa. Mane, pakiko? Mane, mucha ta, mucha ta hasiendo algo, tuma, tuma, para keto. Sa, tuma sel, bai, bai, dal, dal, dal wega. I ki ta pasa? E ta bira un norm. Yeah. Hey, ma si fa, na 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 na, ma e telefon. Yeah. Ma e telefon. Y ora ta bira sta di e Pavlov theory, mane, of sorry, Skinner theory. Yeah, Ta mane conditioneer. Yeah. Abo keda hasi malo, mama ta naba un telefon. Keda hasi malo, papa ta naba un telefon. Y ora bo sa cu bo bai hasi malo, pa bo para keto. Yeah, well your mind is gonna. E ta bai. E mente ta un cos interesante ora bo studia, anto ora cu bo ta bai hasi repetitious asina, bo por, bo por. Only wonder how these kids are gonna like their cognitive skills everything how is it going to be ten years from now cause ami ta kòrda mi promé experiencia ku e kos aki ta kiko ke blackberries nan y asina mes tòg mi no tabata ni Si Nokia blue Si asina mes mi no tabata ni mane ègt den dje bo sa mi ta E tempu por hasi nada No play the snake game Yeah yeah a little bit more advanced now but. For the most part like in my childhood comparing to the child the the kids that I see now is less engaged into things that either bo sa I won't say productive only pero djis kosnan ku ta djis either artístiko of ku ta mantené bo manera koncho ami ta ta wak mi ta ta bai sentro di bario hunga basketball por ehèmpel. Bon ta wak e koy bo ta mi ta pasa e banda na banda koto bo ta Kieto. Nada. Like where is that? Where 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 is society going? Yeah. And it's kinda it's kinda alarming you know you try to I guess nos tur mester por purba di hasi algo unda ku nos por. Bo sa manera por ehempel maybe in my industry of movie making and and series and stuff mi ta bai tin ku address issues nan aki dus mi ta bai tin ku hink'é den storianan somewhere somehow issues nan di kiko ta pasa of kiko por ta e konsekuensianan si bo ta laga bo yu wòrdu kriá pa un object bo sa and then then you got people like you that bo sa bo ta bai kuminsá ta den classrooms nan awor aki bo ta kere bo ta bai haya un challenge pa. Bo sa pa nan ègt komprondé fe unda bo ta bin? Challenge? Bo sa. Sí, sí. Mi ta hañ'é kaba. Yeah. Sí, mi ta hañ'é kaba basically. E ta, ya, kon mi por splika bo manera tin. So no tur ta bay get. No, no, sowieso ku no. Manera ta depende ki leeftijd bo ta bezig kuné. Manera ora bo ta den vijfde ku zesde, e ora ta bira un tiki mas, tiki mas fásil pa bo purba di ta mas aware ku nan. Pero mane bijvoorbeeld for eerste klas bo nan no ta bay comprende bo as easy ke muchanan ey. Dus pasobra nan no ta aware di esey ainda. Nan no ta realisa locual cu ta pasando. Pero ya, mi a pasa door di dje caba, mi yega duna les di cierto conan asina. Dus mane, well, bijvoorbeeld esun cu mi por splica bo di dje ta cu. Di body dysphormia. Dus bo sa di body dysphormia, dus ku hende tin, dus bijvoorbeeld ami ta wak mi mes gordo. Ok. I tin hende ta wak nan mes flako. Flako, ok, asina. I bo sa, i i kiko ta pasa ku doordat ku nos tin hopi social media, which we're all on it, and again, devices, nan ta konstant riba dje. Nan ta wak TikTok nowadays, which ta mad reach to the to the mass. I kiko ta pasa? Mi a duna un les over di body dysphoria i mi ta kia pa nan tòg wèl incorporate nan digital devices pa nan por logra siña. Okay, I see what you're saying. Bo sa ke mi ke manda? Nan ta siña algo pero usando e digital device komo un tool instead of just scrolling and. Sa, sa. So, pero, pero bayendo back mane pa bo get. Pa bo manera bai riba mesun nivel ku nan, e no ta dje fásil ei. Pa bo pa bo duna e bo les pa nan por understand e, e ta un tiki complicated, pero e manera cu anos ta siña ta ta hopi great pasobra nos no ta hacié den one shot. Nos ta hacié over di un les serie. Un les serie ta bijvoorbeeld un les di cinco pa seis les over di e mesun tema y na final di e na final di e lesnan nos nos ta haci un manera un breakdown kico nos a siña, haci un presentatie cu tur eseinan. So. Brother, poko dia pasá mi ta na chines, mi ta e ta ami ku mi ruman chikitu. Anto mi ta saliendo for outo, porta ta habri di chines, and there's a little guy like this big, chubby chubby, got his little ice cream in his hand, and he's like happy as hell, like bon tardi! Anto mi ruman bira wak mi manera, wak e tonto aki, pasobra e muchu like like. I'm sorry, I don't wanna judge, but he look like that Pillsbury, uh, you know the Pillsbury guy, the Pillsbury, yeah, he look like round. Sí, ora bo ta poke ta wii. I'm like, yo, and he's like a little guy, and he's like that, like that, but like the thing to, for me is, is is that, because I don't know some that you can touch in on, is that mostly genetic, or can that be a bad lifestyle di young caba, negligencia di young caba? Well, Because he wasn't walking out of there with a strawberry or something. He was walking out of there with a big ass ice cream. Or with a water, just a bottle of water, you know what I mean? Yeah. Yeah, so, well, e ta depende, mane e por ta genetics si, mi ta gaña bo. E por ta genetics. E por ta genetics, pero. Como ta esa? Dus. Dus, mane tin hendenan. Dus si bo wak e famia, tin hendenan ta gewoon, nan ta nan ta famianan grandi, dus nan no por yuda, dus nan tin un aanleg pa gordura, tin es tin hende tin nele, dus tin hende tin ku work extra hard to lose the weight. Pero tin di nan si bo ta wak ku ta gewoon bad habits, dus manera en bes di kumpra of traha un pan ku kesh na kas, McDonald's, kiko, junk food, you know, e ta, bo ta wak esei i mi no ta gaña bo, esaki ta pre man. Kiko nos gusta kome? Ok, si, ken gusta kome pizza? Ami! Ken gusta kome burger? Ami! Ken gusta kome broccoli? Ken Ken gusta come berdura? Sa, ene. Y nan bo ta damn, ok. Alright. Yeah, mas preocupante di loke mi a spera. Sí, exactly. More concerning than I thought. Exactly. E nan bo ta wou, ok, bo sa e choices nan cu no cu nan ta make, pero e mayornan ta make. So, e nan ta bira fastioso. So, manera, con cu bay bin e muchanan no por, ya, at a young age no por bisa, ey, bo sa mi ta ke come sa, mi ke come algo healthy. Manera, de ta depende ora nan sigui crece, nan nan por bisa nan mayornan esey. Mi come so, mi come so mucho muher den vierde klas e no ta bebe refresco. Gewoon, el a dicidi cu e no ta bebe refresco mes mas. Di su mes? Di su mes. El a haci onderzoek riba su mes, el a gewoon bisa mi e no ta bebe refresco. Wow. So e ta gewoon bebe awa y juice natural. Which ta ami a keda astound like oh my God. But but no sticker. Ja, no. Bo duna high five. Good job, good job. No, no, but that's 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 interesting. Si, ta me. Di su mes e ta. Aha, di su mes. So mane e ta. Marketing no a traha nada. Como chiki. Ami ta gana marketing ta traha riba mi. Ta traha riba bo si, pero no riba dje. No riba dje. What? Ja, ta ta puro marketing e koe ta eigenlijk si bo wak e bon. Like. Tur kos ku ta malo pa bo tin e mi tin di bia tin e miho marketing riba dje. Yep. Like the best of the best. I know, I study marketing yeah, so I know, exactly, I you know, I like, know, so. Dus, how can you fight that? You're fighting bigger ass companies and people that na ku no ta ègt worry di bo yu su salud. Korekto. I e ta un quick fix pa e mayornan tambe, no? No sa ke mi ke men manera. E pide, sa. Ta un quick fix, no? Dus, hey, en bes di traha un pan ku keshi mainta, kumpra un pastechi, tuma. Mal ta tuma. Pero ora ei, boso ta bai tin ku tackle e mayornan tambe, no djis e. Well, mi sa si bo sa, pero manera nos tin gezonde scholen tambe na Aruba. Dus gez, no, dat sa, no? Oké, dus gezonde scholennan, nan ta manera, nan ta. Manera un skol ku ta praktikamente si abo ke treat, bo no mag ki treat nada ku ta junk. Ok. So, ban bisa nos ta den un klas huntu, a mas di aña, mi ke treat mi klas, mi no mag ki treat nada ku ta junk. So bo tin ku treat algo ku ta manera healthy. Dus den e kaso aki por ta un bakoba ku strawberry of un fruit shake. Bo sa algo algo den e rango ei. Por ta un peanut butter ku un cracker. Dus it's like a program you mean? Korekto, e ta un programa di e skol mes. Pero actually e ta un programa ku nan a traha i tin sierto skolnan ta implement'é awokinan. So, si, si, dus di gezonde scholen, so, mane, i nan ta haña les tambe over di gezondheid educatie, nan tin ku hasi esei, i ya, I mean, ma make mei na tur dos skol, skol ku tine i skol ku no tine, imagina bo tin mane 280 i algu mucha den un skol, imagina kada bia bo ta haña treat. I kada bia ta donuts. Donuts, muffins, yeah, oatmeal cookies of chocolate chip cookie di Price Smart. I manera. Delicious though, but mm, yeah. It's once in a while. Sa. But not every day, you know. Yeah, yeah. So, what's up, man? E ta. In the long run, e ta. Yikes. Yes, yes. So, nan ta purbando di hasi kasi tur skol na Aruba gezonde skol, pero atrobe ta un tiki moeilijk. Tiki. Ja, het is un tiki moeilijk, mane, wak, bijvoorbeeld, un patia. Cuanto kosta un patia hoy en dia? Mane, casi diescinco, binti gulden. Ah, mi cumpra un pita chikito pa mane cinco florin awor ey. Dat wak kimi ke men? Like, this small, bro. Aha. Y mane, bo cumpra cin, bo paga cinco florin. Yeah. Awor imagina bo bo ke cumpra pastechi, y bo bo por haña mane. Ban bisa seis pastechi pa cinco florin, bijvoorbeeld 75 cent of zo, so. Well. Paso si bo ke bay treat bo klas of zo. Nos ta bay bin bek guys. Paso cuminsa haya Luigi Bigi ski banda nan mane. Hey, bay bin brek. Bay bin bek, bay bek, bay bek, bay bek. Bo no a laga e añanan ainda pa bisa bo ku ta pa nos kushiná anochi. Bo no a tank e outo, nada bo no ta hasi den e kas ki ma bisa bo hasi limpi. Ki dia bo ta kushiná pa mi? Ban pa mi, hòmber. Pakiko a. 100% lokal, Keto Friendly Ice Cream. Side effects ta inkluí satisfakshon, mas felisidat, trankilidat i un dushi sabor. Keda keto! But it's good to push it. Okay, we're back? Because look, um, let me let me put it this way tambe, mane. Di como ku traba di e mayornan, paso boso ta bo no kere mane boso tin ku mane hasi por ta sessionsnan aparte ku e mayornan. Sí, no, mester. Sa? Sí, mester, Dus mester. boso tin ku dus ègt mane direct ku nan. Mi ta kere, ba ya, den mi kaso mi no, mi mi ta kabando awor, dus Ja. mi ta, no, no worries. Pero mi ta kere si ku souiso ku ora yega mi beurt lo mi ke bai papia ku e mayornan. Dus manera bisa nan wak, manera esaki ta mi plan, esaki ta lokual ku mi ke trese Ja. i mi mester boso ayuda tambe. So na final di dia por tanto ba mi ta duna mucha tur e toolsnan purba di yud'el pero yega kas e no ta e no ta wòrdu guiá òf e no ta òf e mayornan no ta vòg e plan òf mayornan no ta wòri di hasi e plan. Bo sa manera tanto ba mi ta duna mucha manera kiko ta kome saludabel i e ta yega na kas ta kome pizza. Pizza so òf manera den e rango ei. Manera bo sa bo ta haña manera awendia bo ta bai bo ta pidi kuminda bo ta haña puru carbs. Bo ta haña aros, batata, Bo salada di batata. Bo salada di batata i bo ta haña bo proteina. Bo sa manera. No, pero bo sa e ta e ta loke bo a bisa awor tambe, mi ta kere tin deber ku e e prijs ke koni tambe, pasobra hopi di e kompanianan aki antes enta ta asina. Bo ta buska bo kuminda, bo ta haña bo pita salada i nan, porque yes, but now. Lettuce is not as cheap anymore. No, it's not, it's not. You know? No, it's not. So. Pero ami ta wak tin hende ta make it happen, mane. Yeah, there are people that make it happen. Mane, shout out, shout out pa Jason. J yeah, e mes mi keda bisa. Shout out pa Jason. E mes mi keda bisa. Ami ta make it happen. Basta bon tambe. Uh -huh. Midina di e cuminda ke come. Correcto. Ami ta come su comida. Yeah. Good. Mi ta pidi mi just mi berdura nan, mi ta yeah, mm -hmm. I mean, concho. Ta berdad, ta berdad. Tin hende ta haci it, just tin hende ta choose not to do it. Yeah. That could be it too, just the choosing of not to do it, but you're per, you're jeopardizing your own community too. Because your own community is eating unhealthy, and you know what, what's it gonna be in a few years? Like everybody's gonna walk around here like in the states, and it's not. Was so I'm a bai meer compare i wak con costa e food culture, and it's Bo wak e medium drink? bro, like it's outrageous, bro. Like yo, and the choices. There's so many choices of stuff. You don't bo no sa te unda e cos ta bay caba, man. I'm like, but how do you, con bo even start to tackle un problema asina si a caba pa mi di mi punto di bista cu bay full man caba, man. Full, full, full. Di emocionante, adulto na mesmo ta worry. Bo ta wak na no ta worry, mm -hmm. bo sa bezig, drukte, trabou, kiko, no. Dal bay pidi un pizza numa, dal bay. Si, si. It's kind of, and here on the island, I mean, no ta kere, nos suppose tin echt un problema asina grandi cu coi, bo sa. Although, even though, tur cos ta importa aki nan, pero mi no ta haya cu bo sa, door cu nos ta manera aki cu ni 100,000 pico hende, bo sa, nos no ta suppose di tin full un big problem asina. I don't think we have it yet either, cause toch manera mi ta wak mi sa si aba trepe tambe, pero mas hende toch cuminsa move awo aki. Si, si. Despues di pandemic. Mas hende cuminsa cana, cuminsa, bo sa, sikiera cana. Sikiera sali for bo cas un rato, anto bo sa, dal un cana un tiki paso it's for you at the end of the day. Like if your health ain't on point, and it's not only the eating, but like the moving, forget about it, man. Like bo bo no ta bo no ta. Mane ami mes, ora cu mi, I'm not really like a super health freak, but I have to train at least 3, 4 times a week. Just to feel. I have to. Yeah, bo ta sinti bon Si, tambe, no, ta yuda bo. Yeah, but the endorphins, man. Si, so, toch? Dus e ta yuda bo sinti miho pa bo hasi bo otro cosnan. Asina mi semper ta wak, dus no ta mane djis pa mi mustra sexy tambe. No, yeah. Bo kita t-shirt, bo sabi, Hey, mustra wow, sexy. Hey, what's up, man? You wanna look good in your flesh, but I don't think that's full the part of it. Part of it is you wanna feel good in your flesh, and to feel good, you need to make moves. You can't expect for it to just happen. You gotta lay down that donut, lay down that bad habit, because it could be anything. Yeah, of course, of course. Y wak, ami ta bisa algo. Semper tur cos mester tin un balance. Moderation, yeah. Bo por come malo, pero no come cuater biaha malo den un siman. I mean, if you wanna You're asking for it, yeah. Yeah, exactly. So, si bo come malo, por ta, hey, un bia, dos bia, whatever. It's okay. Y no bes demas. But just, it's called balance. Y hopi di nos no sa kico ta e balance. Lack of education, bro. Lack of education. I don't think we need to be. I think we need to be educated more and more. Pasobra, mane, posicion ni boso ta aden fuera di economico boso ta mucho no. Por ta, like there are things that y'all can do in the future as health instructors, etc. To just boso concientisa e comunidad in general. Programs, general programs that maybe y'all can do to invite the community. And do it, yeah. Usa e por ta usa tur. Maar ami semper ta bisa wak, nos tin centro di bario nan aki na ruman cu nos ta casi hasi nada cu nan. Mas hopi cos ami den e banda di film, mi kier hasi hopi cu ne. Esey ta sowieso. Dus kom dus usa nan pa train hende y den casting, you name it, but we need those places to be used for more stuff like these things too. Like come up with some health challenge, like fitness challenges. Yeah. So, Si mi era, no, mi ta kere cu no. Pero tempo nan ya ta tin mane actividad nan. Pero esey ta hopi mostly wordo asina ora ta mane dia 18 di maart. Ah, dus mane gewoon mane charla bijvoorbeeld di diabetico ke koni, dus mane eventonan. Sa, pero esei ta mane semper ta djis riba e holidays nee, nos nunca ta mane a echt come out, think outside the box a little bit and say, maybe we can do health day, fitness day for the community, for the pa e barionan ando, sa. Si, si, si. It could be an idea, cause. Yeah, it definitely could. I mean, nos ta haciendo e te tene caba si. No, mi no Mi mi no no cu mi ta bin bay di dje No, awor mester kinan. usa e lugarnan aki, pasobra e centro di barionan aki nan ta djisi nan, they're standing there, nobody's using them. Yeah, yeah, yeah. Like, what a, what are we gonna do, what are we gonna do with these places since, No, I you know. feel you. E e un cos ei cu mi por bisa cu mi por agrada na esey ta cu mane Ibiza awor kinan no ta haciendo nan nan banda toch wel. Okay. So con mi ke men di nan banda, nan ta haciendo hopi schoolsport. Dus mane, That's good. ja, e ta e ta dirigi riba un Por sport ehempel. specifico. Esey ta un Esey ta hopi Ja. leuk. E ta keda na nos si, como docentenan, si anos ta willing di hiba e muchanan pa bay participa. So cada school ta depende riba e docente. Oh, really? So pa mi si e docente bisa, bo sa, ami no ke bay haci'e. E ora e muchanan ta bay. Oh. So, pero mane Ibiza awor Dus kinan. e no ta na e school mes? No, no, no ta na skol mes. Dus mane praktikamente hopi biaha ta bai base riba e docente ku digu duna ejemplo. So kòrda no, e docente tin ku keda duna nan extra les, dus es bai e aktividat ku nan keda extra largo. Dus e ta e ta un e ta un e ta un horario, si, little extra. Pero mi por bisa si ku Ibiza ta haciendo un great trabou di e parti ei. Nan ta haciendo hopi schoolsport. Trefbal, futbol, e ta e ta hopi leuk. Mane mane mi duna un voorbeeld ta ora mi skol mi a stage na Imelda kleuterschool na na bay soccer. Mucha mucha muhe y mucha homber. Nos a haci un try out, nos a haci e leuk, tur mucha ta haña un beurt. Bo sa bo ta haci leuk. Ey man, no tin nada mas leuk pa wak e muchanan ku riba veld. Sí, E mayornan ta bini, nan ta apoyá e muchanan. Ta un nice thing. Sí, e ta, dus esei tòg wèl mi ta wak ku e bisa ta purbando nan bèst tòg wèl pa purba di trese tur skol huntu pa krea something out of it. So esei tòg wèl ta leuk pa hasi. Ku nan ta hasiendo, sorry. Bo pone mi pensa riba un ko ey man. Temponan ya nos ta ta kompetí ku e skolnan segun mi. Sí, ma I mean varios. Ainda nan ta hasi el? Ainda sí, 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 sí. Dus mane, dus den diferente sport, volley, Nan ta hasi, nan ta hasi. Trefbal, ke kon ei. Sí, esun mas popular ta trefbal. Sí? Sí, esei ta esun one of the most popular Ah, mi ta sa nan ta hasi ainda sí. Sí, nan ta hasi. Pero kon kon e competition aki ta bai atrobe? E ta bai via e skolnan mes of ta via e. Dus wanneer, oke, dus ban bisa ami ta Ibiza, mi ta trese. Ibiza mes ta. Ibiza mes ta hasié, dus Ibiza mes ta hasié ale, nan ta nan ta bin, nan ta manera bisa bijvoorbeeld beach tennis. Algo ku bia pasá mi a haña, mi a skucha, wow, nan ta hasiendo beach tennis pa schoolsport? Basta interesante. So esaki ta pasa ku nan ta haña un les di beach tennis, si nan no si nan no tin oportunidat, nan ta haña les i despues nan ta bai kompetí. Ku e skol. Okay. So esei tòg lo ta algo basta great. So manera beach tennis ta esei so. Well, I really hope for our community that we don't neglect this part. No, no. Mi e banda esei mi por bisa bo nan no ta neglect. Ta djis e parti komementu si ta nan ta neglect. Sè, sè. Nos ta ya, nos ta. Yeah. It's not gonna be all 100% perfect. Yeah. You know, so. But like, what what are your like advices that you of bo consehonan of konan ku bo lo ke pa mayornan ku kisas of no ta full get e e e situacion of mester un tiki push. Yeah, yeah, like what what can you tell them cause we have a lot of people that listen to different different age groups and Si, si, si. Maybe the right words. Well, wak pa. Dikon e ta importante paso kon e ta. Ya wak, ami por bisa bo di mi banda full paso Amalan ta un mucha tòg wel basta yen. Ta ta hopi yen pero ta tòg wel yen. You can do crossfit forever you know. Ya I know I know I know I know exactly bo sa It wasn't It wasn't that. Like that forever. Pero pero mane lokual ku mi por wak si. Como ora bo ta haciendo algo cu bo gusta, vooral sport, y bo ta come bon, bo ta sinti bon. Dus, ya, e tip cu ami tin pa e mayornan ta djis purba di No pusha bo yu, pero wak kiko e lo por ta interesá den dje. No forsa algu riba dje si. So bo forsa algu e no ta bai e no ta bai hasié leuk. E no ta e ta bai eha e ta bai krea un un rabia kontra e koe i e disi nunka no ke bai hasié. Afuera di esei ta ya djis give un tiki mas time tambe papia kunel foral awendia paso Mi ta wak tin hopi mucha no tin un hende pa papia kuné. Dus mane por ta nan ke uit nan mes i i vooral di e parti ei nan no tin un persona di konfiansa. So aki aya djis ask bo yu mane kos ta bon, tur kos ta oké. Bo sa djis pa wak how how are they doing. Afuera di esei tambe ta ku ya ku nan ta haña algu di hasi, pero ora yega e momento mes mes ku bo mester tin e tok, bo sa manera e ta zon tiki straño. Bijvoorbeeld, awendia nos sa ku tin hopi teenage pregnancies, mi kind of bisa esei, i e koki ta hopi tabú man, hopi tabú. Hende tin miedu di duna edukashon over di koi from a young age. I ami ta manera, no, djis kuminsá verkleuter. Diabel no ta bai manera sa, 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 sa. Djis slowly, basics, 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 i bo sa ora yega zover, bo ta papia ku nan. Paso awendia, man, again, social, social media, man, e ta, e ta, e ta, e ta letterlijk un free for all. Sa, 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 sa. E ta hopi dangerous. You don't know where to like the muchanan nan mes ta bay busca nan informacion riba nan mes anto e informacion No ta no ta esunnan corecto. Yeah, not at all. Not at all. Not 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 at all. So mane ya djis esey ta djis djis ta mas den bo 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 yu su bida. More involved, yeah. More involved, take interest den locual cu nan ta haci. Mane vooral si nan ta haciendo algo y nan ta guste, ey bay den dje cune. Esey ta algo cu mi ta echt. Bisa hende manera, ey, bo yu gusta e koe? Bai den dje kuné. E gusta arte? Bai den dje kuné. Explore kuné. Aha, e gusta, I don't know, golf? Bai den dje kuné. Gusta tennis? Bai den dje kuné. Soporte. Bo sa? Pasobra tin tin hende ta manera, ay si, pero mi ta, mi ta wara, mi ta hiba mi yu despues. I despues di un momento e mucha meta pèrdè interes. Sí. Mensahe e kier despues tampoco. Correct. You need to have that guidance, you know, especially from a from that young of a age, cause I mean if we gonna take it back di nos mes, manera nos mes ta nos por ta hopi di nos bo sa ta ta tin fortunate enough pa tin un guidance pasobra nos a bin di otro generacionnan di otro bo sa otro Otro tempo, pasobra hopi nos ta biba den otro tempo ruma. No, Sè, esaki ta full un otro time. E tempo di nos tempo ta full otro compará ku aki nan. Yeah, and I'm like, you know, mi ta bati ku mi ta bon ku mi a pasa e tempo nei, bo sa mi ta anto ku mi a biba, mi a biba basically e meimei, bo sa e pre this, Yeah, yeah, you know, yeah. and this now. Yeah. But you see it and it's a different time and you can't ignore it anymore. Yeah, definitely. Because otherwise we're gonna have a bunch of robots as people. No communication. Yeah. No tin communication just like so, pero No feeling. No feeling, exactly. Sa. No empathy for no one. Hende kai bo? Mhm. Bai grabele. Aha. Oh, yeah. Totally forgot about that. So, Sa. Esei ta awo. Esei ta awo, mane bo prome instinct pa algo ta yega, yega saka telefon di biaha. Anto. Ala kai abou. Ey, you deha pero, you deha bo sa mane. Se, se, se. Ke mi pensé mi ta bisa algo, bos tin, bos ta balente. Bo pone boso mes den e situacion ey ruman. No, pero, pero e ta, e ta leuk, e ta leuk, e ta leuk. Ami ta bisa bo, e, ami personalmente mi gusta mi trabou. Bo mester. Si, mi a gusta mi trabou. Bo mester, cause that's the best way that you're gonna do it the best with the best results as well. Yes. Cause if you're just gonna go in there for the money, forget about it, man. There's no money, man. There's no money, man. Nah, but forget about it. It's not gonna work if you don't have the passion for for it, cause you're dealing with people like future future leaders. You never know bo sa ken ta esnan ku bo ta bai ta dunando les na inana o ku bo ta bai kambia nan bida pa bon of pa malo. Of pa malo, korekto. You know, that's that's what we don't think about all the time. It's a small island pero nos tin hendenan kinanan ku ta nos futuro politiconan, nos futuro bo sa gobernantenan. Claro, no, nos a sigui bira bieu, nan ta bini next up and coming. Bo sa si anan ta bai bin ta wordo lanta un un cierto manera, anto despues anan ta bai ta esun ku ta bai ta gobernantenan di mañan. Asina mes. Nos ta kere nos tin problema awo? Prepará. Yeah, exactly. So, you know, Prepará, that's why, you know, prepará. I admire folks like y'all. Tin un brother di na ku ta traha na Ibisa tambe, mi ta kòrda su nòmber, ta duna les na San Nicolas tambe eigenlijk. Basta. Tambe mi bisa mi ta bai invite. Kòrda guy su nòmber aki. Bo mes por konosé asina. Portava aki pa kara. Si, bo mes por konosé. Pero guy no bosnan tin un special mission sin ku boso sa kere, mi kere, mi kere, mi so eta like these kids, man, like sometimes that's why I don't like kids, but I observe. I just be watching. I mi ta wak, tin bia, e por ta unda ku ta, si mi ta sinta kome kaminda, mi ta wak ku e mama ta deal ku yu of yu ta deal ku mama. I study people like that. And I can tell we are at a different time and that we can't rely solely on the parents anymore Yeah, that's true. to help out in this situation. We can't. Pasobra nan mes por, nan mes sa ku nan tin ku nan ta hinkando nan mes yu no por ta den un situashon fastioso by not being as involved in their development. So it's y'all got a long way to go, man. Yeah, I know. We know. We know. We know. We know. We Y'all know. Got a long way to go. So I really admire that, and I really hope that it goes well, because for the most part, working with kids, I know it's not easy, and working with the parents This is also is even less easier, especially if they are not people that want to at least want to try to understand why it is important for the health of my child and Or why is this like that? Or why is it like that? Yeah. Si, You have to at least be a little bit open to understand. Anto, bo sa, bo un guy young, portanto, wow, mani ko, un guy young, kya bo sa. Yeah. Mas esei hopi si. Si? Mas esei hopi. Bo ta wak, man, Si, mas esei hopi. Ah, kijk, no is nada. Ah, bem, yeah. Oké. Pero ja, mi ta bringa, dus. Mi ta djis, mi ta djis purba di ta gewoon honesto ku mi mes. Mi ta honesto ku hende nan tambe, mi ta gewoon direct. Algo ku asina hopi, ta direct. Pero hopi hende gusta koi. No, No, no ta tu mele, dus nan ta wak ku mi ta fresco. Terwijl mi ta djis Nan ta direct. interpretá Nan ta interpretá fresco. Pero mi ta bisa gewoon suave, pero mi ta gewoon direct. It comes across a little bit arrogant. Yeah, exactly. But Pero mi whatever. Mi haña kaba, so. Bo ta wak mi mi ah, mi sa mi sa mi sa ku Bo ta wak, Si, bo ta wak. I study people a lot. That's my thing. I just study people, and by studying people, you learn a lot too. You just see how people behave, how people think, and you can kind of already, in a way, bo por predict tambe kon society ta, kon community ta, kon sa. Pesei awe mane awendia hopi bia ami no ta mi ta hopi mas rustig den banda ei i mi tin hasta hopi kuidou tin bia kon mi ta wak ku hende. So as they say ta sensitive or how you just look at somebody. Si, bo trigger something. Si, bo nunka sa, bo sa kiko ta pasando den e persona su kabes e momento ei. Si. So by studying people, you get to learn a lot more than in school sometimes. You know? Yeah, that's true, that's true. So hey, I really appreciate you for coming, brother. Hey, thanks, man. Thanks for One the thing invite. though, Listen. This sport, moveshon. If you can, because I like to tin bia hinka mi hende na den corner or mi. Invitá ku nan si bo por describe in general e state di nos island awor aki when it comes to that. Or let just give it in numbers from 1 to 10. Like 1 to 10, the... Yeah, like nos ta bon bezig. Of nos falta, so ami ku Mi ku CrossFit. No, pero that's a different story. I mean, CrossFit ta otro kos. True. Bo sa, True. Ta, yeah, functional, I mean, gusta di functional fitness, fitness. So, but ta mas basic functional movements. Okay, that's interesting. Pero si, Functional fitness. Yeah, functional fitness. So squat, push-ups. Hopi di pulling and pushing. Dus kon asina. Calisthenics, I like calisthenics. Si, the manera kind of like, pero bo ta usa weights tambe at certain point, so. Pero djis CrossFit en general ta ta awor mira mas komo un sport. Bo sa, manera CrossFit basically ta loke ta functional movements. Pero ora bo yega na CrossFit, CrossFit, e ora that's when you're going deep into the sport itself. Pasobra ta bira hopi mas complex, hopi mas moeilijk en yeah. The reason I ask you that question though is because um, for the most part I don't think we found ourselves yet as an as a community, as an island, as to what we, bo sa, kiko ta kiko ta di nos. Kiko di nos, yeah. You know? Yeah, yeah, yeah. Well, mi por, mi por bisa bo algo si ku since Sander a drenta baseball, esei ta algo ku nos ta wak constant. So, esei ta actually algo positive ku ta pasando. Yeah. Dus, Yeah, okay. I still think ku baseball ta algo di nos, den mi wowo, paso every time bo wak ta baseball, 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 baseball. Futbol ta algo, pero ya honestamente pa bo yega leu na futbol bo tin ku biba, bo tin ku biba afó, bo tin ku biba na Europa. I bo ta wak esei tambe. E no ta meskos ku baseball. No, paso baseball bo ta get signed and then you go off to Dominican Republic and after that you go and bo ta get drafted of bo ta bai skol. So e ta bai djesei. Pero going back to your question, un pa dies, fitness. Sa dus fitness, dus oh sorry, moveshon mi ta dun'e tòg wèl un ocho pasobra no ta hasiendo hopi nan bèst i entre nos tambe nos mes ta hasiendo nos bèst, pero den komementu si mi ta lo dun'e un Tres. Un vijf. Ah ok, no ta mas alto. Un vijf. Suave man. Te otro siman guys, peace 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 to the middle east. Pow! No, just, eh, con e bata un vijf. Amo kere bo duna nan menos. Bo sa un vijf. Ah, ta bon, ta re. Un vijf, ta mitá. Sa, ta, ta generous. Yeah. Sa, sa, mi no duna un. Sa, mi ta, mi ta.